Lasi pini avideo abangke kedamtang avideo ason kali, labangke isi avideo prekjekji. Lapen labangso video aphan ke chethan chimum angdeng pusi irponlo. Lapen labangso alam non neli labangso video along kethanji abangke penang atum ke kachinisi ke-ongpo. Sitame kachini nangji akenangsot pu alamsi neli labangso video pen nangtum aphan puthot nangthandun thupo. Lapen labangso alam abangke ilitum kadokave ta chinivek nangji lapen ining chibivek nangji. Labangso alam abang neli along nangleder chetbon. Athema labangso alam abangke non pining le keklang kali. Lake chuning October achiklo si keklang. Lasi labangso alam aphan abangke pining 2024 aningkan pensi pa-effect ponlo. Lasi chini damlonang. Kechengsi alam abangke lalo. Non pen ke sarmar mate pinso atum aphan nahok amei meeting along mate mei thai along sitame poho kelok pen abangke aman pipon longlelo. Lapen halaso amei thai along poho kelok pen aman kipi alar abangke itum sarmar amonit atum aphan abangke poho ke-er pensi aman pipon nangpo. Mate pi nangpo. Lapen poho kelokpo abangke risomar amonit aphansi aman kipi mate arvakpon nangpo. Lapen penang an amei along itum thekdun long arloso atum aphan an sitame poho si arvak-et titi. Non pen ke lapuson asai abangke dengpon longlelo. Mate poho pen abangke arloso pimar atum aphan aman pipon longlelo. Lasi poho ke-er karvakve alar abangke so-arlo atum aphan abang jamborong, khonjari, kalitangte jir-e kaihui pensi aman pipon nangpo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen pangdakpon tanglo. Athe ilitum poho ke-er karvak ke aron damlimle pusi alangtum pen pachinipon. Lapen anparta dothulang, lake itum Karbi atum adam asar jutang kangthur along. Itum Karbi adam asar jutang kangthur along itum kachepon agari athengno along abang phinu mate lothe arong abangke tar pangthek abang tarpon longlelo. Phinu arong alar abang jongsi Karbi Honghari atum pulo tangte, tar pangthek abang bongchin bongkrok asonsi tarpon nangpo. Lapen jongsi sikur aso atum pulo tangte sangpher aton ba sangpher atibuk ba noklang aton noklang atibuk asonsi atar pangtheksi tarpon nangpo. Lapen anparta so-arlo atum rong aje kedun along abang pini ake-er abangke i longlelo. Athe pini ke-er ke chimi chimi kecho ahutsi kachi-i ma ke-enpon. Karbi Anglong arlo kedo arong along jongsi rong kachethakji pulo tangte rong asar abarim ahukum avepin pen ke rong chethak longlelo. Mate rong chethakji pusitame rong asar abarim ahukum avepin pen ke madu amonit ta, madu a-Karbi arleng ethe ta hadak arong asar batdam un-elo. Lasi lapuson rong kachethak along rong asar abarim ahukum avepin pensi kachethak pulo tangte laphan ke adai pinangkokpo. Karbi akhei angbong kopine kechokche choklemdet. Lasonsi adui ahoi kachithi punon, chonghu chonghi punon, piso some kachithi punon. Jongsi lapuson dokoklo pulo tangte Karbi customary law aron pensi ingsai ponpo. Lasi labangso aron kangsaiji abangke konat arongsi labangso kechokche kachoklem ma, halabangso arong asarsi kechengsi abangke ingsai ponpo. Lapen la jongsi rong asar un-e pulo tangte longri habe vophong asar atumsi ingsai ponpo. Lapen latum le jongsi un-e pulo tangte rong arak mate pinpo atumsi ingsai ponpo. Lapen anparta un-e lang pulo tangte anpar abangsi police arideng along an thondampo. Jongsi labangso aron arkandet pulo tangte rong asar amat sitame rong asar atum along adai tu nangkokpo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen pangdakpon. Ilitum Karbi Anglong along non Bihu apor nanglelo pulo tangte penang an ariso ejang atum ba penang an aklimsomar atum tovar along ketondun pen poisa kachinungdun atum dopikpik. Lasi pining 2024 aningkan pen abangke lapuson Bihu ketondun abangke tondun longlelo. Lapen tangka chorungdun longlelo. Lasi labangso alam abang komat a-osomar atumsi lapuson Bihu ahut tangka kachorungdun ma, labangke api apo atum chepare nangpo pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen pangdakpon tanglo. Jongsi lapuson Bihu apor ahut konatne tangka kachorung kachorekdun thekdun longlok pulo tangte halatum ke kelun kekandun atum ba tangka kachorungdun atum adai tu nangkokpo. Lahai henlo Karbi Rong Asar Amei ahin pen kapaklangpon alamlo. Lasi nangtum kadokave ta kachini nangji kenangsot lapen kachethan nangji abang akenangsot. Lasi labangso video abang un-an nanglitum share iknon. Kardom. Lasi labangso ajisu alam kaningje pen neli lamthe sitame ta ansi ingtonpon ikkoklo. Kardom.